National Socialist Council of Nagalim, Isak-Muivah pra press release te Naga solution opor te Dr. S.C. Jamir laga summit to khotom hoise koi kena janaise. NSCN-IM koise Jamir pra Naga political mamla te bar bar hat hala to tai khan bishi dukh pai ase. NSCN-IM aru koise Jamir pra nijor ke bishi pra dhoka dia aru sabit kurise aru tai pra 16 point agreement ani kena Naga political mamla to bia kuri dise. NSCN-IM aru koise 16 point agreement nimite state te Naga manu khan bishi khun phelaise aru mara mari bishi hoise. Faction pra bi janaise tai pra hi Jawaharlal Nehru ke A.Z. Phizo ke log kuribole mana kuri dise. NSCN-IM koise 1997 te second Indo-Naga ceasefire sign kura to purana galti khan bhal kuribole nimite thakise. 16 point agreement hisab te 16,000 square kilometer pra Nagaland state banaise aru Naga jati thaka mati 100,000 square kilometer to chari dise. NSCN-IM koise 16 point agreement na framework agreement logote jabo, etia to faisla NSC India sorkar laga hat te ase. Nagaland te kishim kishim factions ula to Naga manu laga galti nohoi, kintu India sorkar pra banaise Naga nationalism to girai dibole. Faction koise Jamir ke bar bar Naga political mamla te ulabo dia nimite halat to aru bishi bia kuri ase. NSCN-IM koise Jamir laga dhoka to ketia bi napahoribo aru yad rakhibo. Jamir pra 1998 te bi Naga manu pra solution not election mang kura khilaf jai kena sorkar banaise. NSCN-IM koise Indo-Naga rishta to bishi bhal jaga te hobo thaka ase, judi Jamir pra dhoka dia nai koile.